Riba e bocht está el lorada di Kamakuri a soso de un accidente cu consecuencia nan fatal. Tabata na anya 2008 cui accidente aki a soso de y caminda cu dos persona a fallece a consecuencia di e accidente aki. Pero tabata tin un sobreviviente. Y es sobreviviente aki, según nos pora bien comprender, tabata den su edad di teenager. Un edad caminda cubo por visa ta edad di experimentar. Pero pa uno otro motivo, e experiment aki, tabata ting su consecuencia cu ta bastante caro. Ando seite motivo cu eta junto cu nos aworki pa comparti lo que cu a sosode y tambe pa comparti di con el tipo di vida aki porting su consecuencia nan serio. Y ta trata ki nan di Nigel Richardson. Nigel, conta nos etapa tan 2008 cu e accidente aki a sosode. Mi no te corre nada di lo que pasa, pero e mucho mi amigo cu muri di mi ten mi auto desde mi data de auto es un gafalese mi amigo su tawa da tim chegando e cheki na orma sale fi hospital or como vira un tiki bon e tawa da bim visitam tambe tawa da explicando mi con el accidente ya pasa más o menos pero ta tigur da poco pero pro me que accidente pasa no soy amele anto no estaba da bana di driving viendo bo viendo da cota se caje anto manera bien comprendí que estaba de visa el visamiento que el chofer de nuestro auto estaba haciendo el tren así vega que auto entonces ahora que no está viendo price mat bien abajo estaba teniendo otro auto también que estaba de querer amigo nadie dice para atrás de nos entonces no sé si que vaya abajo entonces nada lora price mat entonces ahora que el bien guac de spill reparar na galora para smart ela vai baja Toyota ando así Uter de subir back libre camina de nada camina con el taxista ela causa accidente que el taxista muere y mi para mi amigo de nada dos bota bisami ku esun ku tabata maneja el auto qualku abo tabata den abo ta pasajero abo ta cinta para atrás eigenlijk lo que tabata hace libre camina tabata drift manera mi bien compro de paso mi te bisa trove. Yo no recuerdo nada de lo que pasaba, mi solamente hablo de mi vida, mi cuerpo treat, no recuerdo nada. Ok, entonces vos te cuerpo treat para bien bien que cosas sucede. Pero no me da bien bien tampoco. Si bueno, también. Si cuerpo treat, entonces tiene historia de qué comía pasa y qué comía, qué cosas sucede conmigo. ¿Cuántos años vos te vas a ti? Bueno, me estaba un poco chiquito, yo estaba 3 años de edad, me estaba a ti. Ahora comí se acaba, subí. Subi caia assim coisa quando me lembro assim vai mal caminda então de 5 anos de idade minha bem aí acidente aqui nada e não sabe me está um pouco aqui quando estava assim de auto que é aí nada pois com de 5 anos acidente aqui a sossude sossude correto per com idade de 3 anos boa adrenta de kiko de rebeldia rebeldia de sabe cara de gang grande querer que o abo de sun tough así malo, así otra cosa. Entonces, ya, yeah, de 5 años de edad, el accidente que vino a mí, con mi padre y mi amigo, y ya, yeah, mi vida también cambia por completo. Ahora, ¿vos no estás en dirección para vos? Correcto, viniendo de San Nicolás. ¿Vos estás viniendo de San Nicolás? Correcto. Entonces, velocidad alta. Velocidad alta y gaita toda así bien que auto. Estaba así vega con el auto por la onda. Y driving, pasó de driving, o no estaba tan driving. A mí llama el check de mi amigo. ¿A tabo a llamar? A mí llamé. Ok. A mí llamé, dice no está viniendo. Fue de driving. Ok. A mí llamé. Entonces, okay. Tap, el accidente vino a pasar en Kamakuri, en el airport. Ahora que era así U-turn. Di lanti di price mart of dinge bocht e di price mart tabata pa sobra e kera by back topa correcto by back was e otro na by price mart no? E otro na by price mart correcto bosu na tabata pustando of bosu na tabata gewoon drift riba kaminda mane mi comprende e tabata si viga ki auto pero
Sí, entonces si veo que auto acaba en una velocidad alta, entonces me te quiere también cuando vas a tener un impulsamiento. Impulsamiento de ese. Van para Bocaso a work aquí. ¿Qué pasa de un accidente exactamente? Me da otra cinta para atrás. Auto tráfico contrario a pintar de un pasajero del cinta adelante. La matele de viaja. Aquí, por tu cuerpo de DJ, tú que es cual que mi amigo y el taxista también. De acción de acto en la mesa no muere de viajar a mí. ¿Y ambos mes? A mí. ¿Ambos queda para atrás? Sí, me queda para atrás. Me queda pegado en el auto. Ahora cuando andaba de corte el auto para sacarme, estaba cortando mi pie en mi pie también aquí nada. Pasó el impacto del auto, mi pie estaba arriba otra cena, body stool. Entonces, impacto a jala el stool y el pasajero de mi amigo para atrás, de mi pie queda pegado en el auto. Entonces, no lo sabe, pero tú eres lo sabe. Estás cortando el auto para arrancarme, pero mi nota sale. No sabe qué está pasando. Lo que dice es que me disparaba con mi pie, quebraba mi pie, pegaba de su liana, quebraba. Ya, ahora me quebré mis dos ancles, pues estuve la misma para atrás. Y ya, después de sacarme, me voy a urgencia al hospital y ando caminando como me voy 40 días en coma. Eigenlijk dan dat het teme pa bobida. Dokter dan dat wat bij zijn mama kom ik daar dan ook ja dan op was in dat was pa mij pas ja mij hij een slaan mijn kabels. Impacto ik was een slaan mijn kabels en kom ik banda links. Ja mijn man kom ik daar abri zit die mijn nerven dan. Oh mijn man kijkt dan normaal. Ja kijkt daar abri zie je zit die mijn nerven dan mij hij hij misschien pareet links dus banda links mijn man mijn pia. Nota 100% manier relax. Não queda com o efeito de acidente, mas de slap me raia na minha cabeça. Ok, o que conosco por bíceps está com a banda rubês de bocurpa, a hora que não está funcionando de maneira misturada. Não, não está funcionando de maneira misturada, mas 100% de maneira é banda rex. Você gostava da body influence of the con? O acidente também com a minha dor de, não está da body influência. Você não está da body influência? Não está da body influência de alcohol e substância não. Kuya, ay sita lo que nang abing ayan no ding hospital nang sa kasangar pa ibig sa mi mama nang kumi buyo daw at ribo substansya hasta defunto kuwa mo di tama nang pa ibig sa familia di che y ku ino tawa to un hindi sine ano yung mito bisa ino tawa to un mucho hombre malo ino tapong dis kung mito bisa mala junta mala junta ku supuestamente amigo y si no me no te llamo amigo paso. Wat lo que pasa a mí, mi mamá tanto preta hobby come, pues a mí tanto cara de gang que come, se busca problema, mamá te dice a mí stop. Vida tan preta con mi mamá, con mi tan mayor, ¿no? Over di me pa mi amigo, ¿no? Y tap, wat que cobra pasa a mí. Quien estaba ta, na banda mi cama ahora y cosa pasa a mí, de mi dolor, ¿no? De mi trucos, de te día llave, mi mamá, mi tata y mi familia, mi hermano, mujer. Amigo dan e gang mes e gang mes tanto te importa un pari conocí con bien o aquí con ting con abai con mi consigui con la saco mi tanto grave pero nada más día llave único en la que pasa de mi dolor con mi de mi familia es mi mamá y mi tata un gang de cuánto vos tan tata hopi hopi basta él vos tanto un gang grande vos tanto un gang grande gang de onda gang de pochiquito o de Dakota. Pero yo me tanto vivo en la pochiquita así, y acaba en la vida de comer tanta cara de gang así malo mucho. Ahora más bien vivo en Dakota, pues me nace en la lanta de Dakota, pero me veo la vida grande, entonces en la pide mi mamá la que casa en la pochiquita, para venir guapo, me sojo guapo a mi vela. Entonces la hace así, entonces la lanta camina que me acaba de bailar más camino. Ahora que una te hace sangre, sangre está para ti en substancia y alcohol. Correcto. ¿Cuál substancia? Ecstasy. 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 Bosso. Blanco. Bota bem bisami na ia na idade de 5, de 3 anos, tá ecstasy bota. A diatura e quando me tata usava. Malo, malo, me tata pai que me. Deus vou bisar primimi, ala me no meu reia, com tangue de Deus que me tem back, com me tem um passado assim, né, lá, e. Tá, me dá três essa palavra de lá, de novo, pessoal. Me tá, vou bisar do milagre, me tá. Ah, botou um milagre. Milagre me tapa, o doctor na mesa não está para assim nada com. E um dia para outro, me alanta para a cama. Um dia para outro.
Yo estaba de papia, cana, nada. Nada de cita. Un día para otro, y adelante, comienzo papia, pero no papia bon, me trata de articular, pasa un día malo. Te hago después de tiempo, me voy a recuperar, me trata de terapia para mal, terapia para papia, terapia para comer. Todo de cosas. Entonces, el chofer es a causa de accidente aquí. Este es un que queda en la vida. Sí, la queda en la vida. Esta es la vida. Esta es la vida. Correcto. ¿Ponte nada más DJ? No, mi estaba aquí, sí, mi no comida tener DJ, mi estaba aquí, mi pasó, no estaba un poco, no estaba otro día en mi barrio otro día. Pero ya, y nunca estaba comunicado, ¿sabes? Pondráme después de accidente con Basigi, ¿sabes? Con cómo estaba yendo, nada. No estaba para comida, ya, mi tampoco no estaba aquí, sí. A mi estaba aquí para mi baile delante y seguir mi vida y. De hecho, mi fallo no comí tanto tiempo pasado para no volver a pasar mi más. Dios su poder. Shonan, aquí un rato nos lo sí conversar con Nigel Richardson, sobreviviente de un accidente fatal en el año 2008, con nos por visa también en la orada de Kamakuri, pues un tiki después de Price Smart. Y también con nos lo sí conversar con él, riba lo que está su recuperación después de un accidente fatal aquí, caminando con la 30 de coma para 40 días. Milagro de Dios está con apone con la sali fuera de coma. Pero, ¿qué pasa en el periodo de coma de 40 días? ¿A qué rato? De Ban Papia. El accidente fatal en el año 2008 ha cobra dos vidas y ha queda un sobreviviente. Y en el caso aquí está Nigel Richardson, camino con nos por escucha. El motivo y causante del accidente, Kiko Tour a Sosode, Kiko a conducir para ser irresponsable del tráfico, un descuido del tráfico, que ha causado un accidente caminando con un taxista a perder su vida y también el ocupante de un auto caminando con a causa el accidente aquí también a perder su vida. Están con a queda en la vida está el chofer, pero un sobreviviente que ha drenta de coma para 40 días está son también con a sobrevivir de el accidente aquí que está Nigel Richardson. Ahora, la pregunta está Kiko ha sucedido din e periodo di 40 días de coma, Nigel. Por escucha, contanos la experiencia de coma. Yo estaba en coma, ya. El primer día no me estaba off. Pero después de par de días me estaba abriendo mi voz y ya me estaba tomando. Ahora estaba en coma, voy a escuchar, tengo tu cosa. Guárdame, si voy a abrir. Pero voy no por papia. Vou não pôr nada. E a mim está 40 dias em coma. 40 dias em coma, vou pisar quase um lulho pico. Me dava a comer via de uma febre na minha estômago. Então, eu tinha um tubo na minha estômago, não me dava a comer, de nada, não me dava a minha água também. Todo o tempo que eu estava em coma, me dava de inseto. E como eu estava pisando, eu estava de inseto. Não sabe, me dava grita, me dava agressivo. Pero no, no sé qué está pasando con mi pero está un sed tremendo me estaba dando. O sea, está un cosa como no me lo sabes como dice, tú mané una experiencia Hopi. Hopi M. Bueno, vos ahora vos tenés sed. Un lunes pico sin beber agua de boca garganta seco, seco. Esta mané vos viste una tortura. Me lo trata por beber agua de nada. Então, eu não estava com papel, nada de coisa. Um dia nós saímos feio de coma. Na primeira vez, eu vim de mulher. Eu estava assim, desordo. Na cama, na renda, na paixão da mesa, pedi para não pôr o nome de um cama, mas eu estava assim, desordo. Ok, na cama, de cama, na pôr o nome de um cama, a missão. A minha mãe vai me sempre, a minha mãe quer dormir, vai me comer. Em nenhum momento, ela vai me missão, passou. Ya, yeah, hubo cosas de doctor que estaba de papi, que no estaba teniendo miedo también. En cualquier momento, una mosquita para hacer algo, no noté algo malo por pasar, no por hacerme algo. Y ese de miedo cuando estaba de tinta también. Y no quedaba ni mí, entonces no estaba de papi. Un día anoche, me estaba durmiendo, me estaba en televisión. Y no fue papi, me pasó nada.
anto mita drumesi ni kianda la televisión mi mama bani mita ame tava televisión kumi mi ako un lanta niya bisa ma mi ke awa mi mama lanta fue de estudio sin ki sende luz papá pia o ki ba bisa bisa trobe mi ke awa mi no tata pape bon mi pidi awa oh man to ba ino por vai risca do nome awa ande la vai do nome awa to oh mo mi apega tu osa bo so mi bebe goloso no bebe goloso anto eu ori tava to kuin katuna anto do apena mi boca pa mi por aí bo so toca si si ni mi komisa bebe awa mi komisa bebe vi katuna correcto anto mi mamma vira contento e momento e noite madrugada coi telefone chiama mi ruma chiama mi tata bom notícia si grande la papia Kiko tava de kukunanga bisele ku no mami. Esita de mami su sonho of mami ta pensa ku ibenaitse ta malo. Nanga ek pensa ku mi mama a... Halucina. Correcto. Anto, ora ku abira den dia, miro mama bi un problema me inta. Di mami bisita me la habi para ne porta. Mama bisiketa para. Mama bise amu. Kien esita? Anuska. Anuska é uma irmã, Anuska. Tem algum momento que... Tava tão alegria. Uma alegria. Cai de uma flor de ouro, não por quê, né? Depois de uma dia, minha tata estava atrás de um truque, atrás de um coteco, estava até tempo aí. Atrás, então ela vinha lá e a minha tava me dizendo, não que me não está aqui, ganha, não ganha. E acaba não também... Sorry. Não como tu me disse, não que vó, pero... Você não está me... Espera esperança? Espera esperança, não perder. Minha mama sim me bobiçava que nunca perder. E tá tinha sofrido? Minha mama tá tinha sofrido. E dia com minha tata, minha mama num dia não chora. E um dia, e um lágrima de minha mama caiu e subiu. Minha mama tá assim na fuerte e duro. E ora com minha tata em acidente, com minha tata perdendo minha tata. Minha tata subiu arriba, vinha e ela para na porta. Então minha mama ia avisar melhor. Quem sei tá? Se papi. Oh, mi tata dava outro mais. Cai na flor, começa a llorar, um pouquinho. De nada, mas começa a pedir. De nada, me começa a vir back. Mas começa a pedir comida. Pedir Kiko, ela dava a donar minha comida. Eu recebi a stop de comer comida no hospital. Mesmo, todo dia não tem comida para mim. Mas de esta maneira, eu não sou um goloso. Até de comer, me dava a morder minha língua. Passou. Ora com minha tata em coma, minha tata tem ataque de epilepsia. Então, minha tata morde minha língua, tem sangue daquela cor assim, que era isso. Um tique mais minha bula, minha língua foi. A minha tata trauma um chipão de palo para arrancar de minha boca, como eu não podia ganhar minha língua. Ok. Para mim não quitar. Sim, sim. E hecho que a família perde esperança, estava de bina Kiko, para sobre. Normalmente, um gente não está perde esperança se. Se doctor bisa ou um profissional bisa que não tem esperança, sei tá, o que a mita pensa. Mas nem me deu visão, não tá, é como ele perde esperança, pelo nada, você duda dor de ambos, me dá uma tá com fatal, tubo do caminho da garganta, alguma naquina não pica. Pera, não tá tem um, pera tá 40 dias. 40 dias. E sei não tá dando indicação que não tem esperança. No, ya, mi mamá me dice que nunca perdí esperanza. Mi tata tampoco, mi tata estaba en misa, traje misa para mi risa todo el día en el hospital. Okay. Y temporada de nada, temporada un tiki para mí, Carlito, ajá, y accidente. Nada avisa mi mamá, no estaba, así ni me estaba queda. Mané Carlito está cana, está tembla, y siento lo que me tinta, me tinta con mi pía, está tembla, está bati. El man aquí en el tiempo que me trata de hospital, el man que se solta lanta, con misa. Suai de guante com o back, como um nervo na comissão bem back, não? Sim, ok, ok. E mama de Carlito tá bem também, todo dia não com minha mama, disse minha mama, não worry com o doctor, não worry com nada, tem febre, eu também lá, tem demonstra duro. E mama tava da sai, se ela não tem febre também nunca, e não aparece, então, já. Ora que a mamma di Calito bisa non perde fé, non perde speranza, non worry, bota baita ok, non worry con il doctor.
Se no quiere menco e doctor nanta is nan ku tabata bisa bo mama e Nigel nota bolbe of correcto e doctor nanta do bisa mi mama mi ai accident mi as la grande no mi ko bes para era ma bisa wori mi banda links ta ko e doctor tava do bisa mi ta ta nan in canal de reunión din camera bisa nan wa es la ku bo yuti nan no ko bes ni dios por drenta din je bascape con mi mamá, con mi tata, en ese momento, en la rabia. Pero no puedo hacer nada, no puedo hacer nada. Llora, pero no puedo hacer nada. Mi tata, por lo visto, tiene ganas de pasar. Con el vida agresivo del doctor. Cosa de la cena, pero no puedo hacer nada. Mesmo sobra, con la cunamita. Cualquier momento, no puedo hacer algo con puta indeseando. Algo puede pasar a mí. No, tiene mi mamá. Siempre, visto, mi yuta bailando. Un día, mi yuta bailando. Y sé lo que sucede también. Sí, lo que sucede también. Pero mientras que botaba estaba en coma, botaba estaba recibiendo terapia? Sí, me estaba recibiendo. ¿Con ayuda a activar el cerebro? Me estaba recibiendo terapia de mal, terapia de papel, terapia de coma. Así que la rivalidad de Arsenal Nicole, Nicole de otra. Y me comencé terapia. El terapista que tenía mi papá, se llama David. Macamba e trana ao hospital e venere para mim da maneira um Deus me dá adorei sempre passou de momento que ela ame na bisa Jesus e saque da baita um trabalho roupa duro pero me tá vai pôr cana e me tá vai logra ora com me tá dar para piso minha mama na tá vim cá me der ao estudo vai cana com meu bode no hospital para mim para fora para me pôr solo tu recorda tem cá me der ao estudo do des lá na minha cabeça. Mi cabeza no te aguanta, es mi cabeza de cry. Cry. Anta pone para jale para atrás, pone. Cry. Esta jala, esta para tampoco. Es la anta pone tu cincha sin aquí, o aguanta mi cabeza de net. Anta mi cabeza de. A mi tata mane vira un tiki mane agresivo también, pasó. Gente no estaba a guagmi, ¿no? Anto, mane de estado con mi tata tata. Bueno, estaba de que para guagmi. Estaba de que era para guagmi, pero to. Mi no está por así nada, mi tata zoom de rabia, tu cosa de roles tú, pero no está puxando y todo. Dice que era tranquilo y ya toma solo, temporada y me comienza a recuperar poco a poco. ¿Dordi e terapia? Sí, correcto, el terapista a bien. También le dice mi tata con mi mamá, también es un trabajo muy duro para mí poner energía y vir a bombear, pero mi tata va a entrar y mi tata va a hacer mi best. Y de menos, dos lunas, ella pone mi terapia. Menos que dos lunas. Todo el día, todo el mes, ella me da terapia para otro empán. Ella pone otra gente en la está haciendo la terapia, pero la gana así una cosa. Ella focus más en mí. Todo el día. Y me estaba de manera pasada, estaba rabia, pasó. Me estaba de dolor, of course, la dieta. Como pushame, todo el día pushame. Pushame. Ella pone un roll stool, pone mi de roll stool, le dice pone un trapi. Anto mi tata aguanta con mis dos manos, anto pa mi lanta para. Ni ese minuto tata por as. Nada de si. Poco a poco de ese tiempo, ella vino a ponerme arriba a Bombaís, Corebaís. Okay. Corebaís. De nada me sigue bien bom. Y con mi sal. ¿Cuánto tiempo ella toma para pa por visa que bota en condición que bota ahora aquí? Basta. O que bota visa mi tata bom así aquí nada. Dos años. Y después. Ahí me casi tres por visa. Ok. Comita cana, es bom. Después, bajaya speech therapy, bajaya terapia para bupia, para bubraça. Para mi braça, para mi comer. Tudo isso, né? Agora que você tem a idade de 24? 24 anos. Em 9 anos, nós temos que tomar algum dia de recuperação. Aí eu caminho por começar a cana, começar a mover. Pero, como a vida está agora? Depois do acidente, eu recupero o que basta bom, me está dando Deus, me dando pia. Pero está fácil, Pablo? Não está fácil, pero nunca devo a um pouco pisa com o meu por. Me não está worry, se me põe. Sempre está rincando em minha mente, me põe, e tudo que eu estou rincando em minha cabeça, me está logrando. Pero é tá fácil para boa trabalho, é tá fácil para botar uma vida normal? Não tá fácil. A mãe lá, minha mãe também, Holanda, mas vivo 2 anos e meio, bom, não quero declarar com a minha escola, mas vim bem. Eu busco trabalho do caminho, da minha papel,
con diploma de una tutte cose nadi trabajo nadi trabajo pero mi abin queda clase mi abin queda clase por fin son de working botatra mi si me compasa que nada no me comienza atrás si me va a pasar sorry bo comienza atrás bo me comienza atrás y mi te supone que esa aquí nuestro babo de tiene una familia no mi te casa la mi abo ajá ya para mi te viva para nada viva pero Niger, vida não está fácil, rebeldia, Biden gang, Hasi Kosnan, que não está para suposto Hasi, me está seguro, tur dia com Bolanta, bota corda, riba, e dois mortos, de tráfico, caminho que botava está cinta para trás de auto, a sobreviver. É um trauma, Pablo? Não, não é um trauma. Passou para a maneira que eu me pisava, eu não sabia o que eu ia passar. Ok. Aí solamente está por trás. Está por trás sobre o tabaco? Claro. Sim, eu estou aí, sim, eu sei. Ou minha bobobice, minha mulher já se vê. Ok. Minha mulher já se vê. Tu costuma começar de novo. Mesmo com um baby, está gata, isso é escana, tinha come, bebe leite, tinha come. Mesmo posto. Tu posto com um baby, assim na... Esse é bom passar de gente. Mesmo posto. Ah, o que é o mensagem para esse nanco que sasta de ninguém, esse nanco quer experimentar de rebeldia, esse nanco também de droga, esse nanco alcohol. O que é o abo tem de bisa nan, mirando a situação que você tem agora aqui? Yeah, me bisa nang puso puso kabias, no bay de mal kaminda, pensa sempre pro bu futuro, kiko porque tá amanhã, não cana um grande que era de gang que cone, o amigo da bu manco bu pia, se tem palavra, tu sempre mi mama imitada bisa me, e tá verdade, amigo da bu manco bu pia pra sobrar, ora que bota de encosta, e um amigo da apresentar, quem da bani bu mama com bu família, com batata, e bota brabe com nang. Pa, bo amigo lang. Pa bo sinti bo bom pa mi, por bay sali ko lang, pa mi por bay, no, kasi na to bom, gusto mo ko bes, gusto mo mente, kana ikamina correcto pa bo porta algo mayan de vida, paso, keremi, sin trabaho, sin ekosne, sin un salario fin de luna, punta bay yung kamina, yung kamina wala to bay. E sa ita sitwasyon ko pasa din? E sa ita sitwasyon ko mayo pasa din. E dan ki Diyos, o ki may sali di Diyo. Me trabalhando, e é bom que me trabalhou, tu costa bem. Quem você considera que é escapado? Não, me considera que é um milagre de Deus. Passou de um ainda não porá assim nada para mim, de um ainda, e um doctor, nada. Estava a pôr remédio não para mim por bem bem, nada. Não declarava o Hersons doido? Não declarava-me com um completo doido mesmo. Não declarar-me como completamente adulto. Não disuarde o momento para ele acabar. Estava tendo um momento que o doctor não estava a querer... ou estava a aconselhar para pagar aparato? Sim, sim, sim. Claro, meu irmão está de vir louco, meu irmão de vista. Vou pagar uma machine. Meu irmão está bailando. Então, passou para... E Camila com o meu irmão está dentro, porque ele está querendo que a machine está um pouco tinha, então eu estava aí por estar passeando, porque eu estava dentro, então não me esteve com ele. Quando eu estava com a minha reação, eu estava bem bem, eu estava bem assim, eu não estava fazendo nada, então não quer dizer que eu estava assim. Quando minha mãe quer play, está brinca. Pensei, e um dia não abandonar minha cama. E um dia. Ok. Well, Shonan, milagre de Deus, tal o que conosco tem com Bisa, tem caso de Nigel Richardson, que a sobreviver de um acidente, caminha com maneira nostursa, na 2008, dois a falecer a consequência de acidente aqui na Kamakuri, em Elorada, não muito leu fora de Price Smart. Uma situação que ainda com nos porbisa, com a AWE, tem Nigel, está testificando de com, para sobre e quer mostrar cada de é jovem, não somente jovem, tem esse que está adulto. Que também está em rebeldia e que tem a tribilidade de estar irresponsável na vida. Não somente em tráfico, mas também em família. Também em diferentes situações que portam suas consequências sérias. Então, hope já está para motivo de influência. Alcohol, droga. E essa aqui está para ter caso
die Nigel Richardson, el chauffeur que es sobreviviente también, pero toch tiene dos que fallece. Ora que no hay tese sangre, ta ecstasy con alcohol. Anto wak e consecuencia. E consecuencia, camino con awe, Nigel tiene parte robes de su culpa, prácticamente por visa lam. Pero danke na el milagre de Dios, danke na el paciente de el fisioterapeuta, que awe toch tiene el banda robes de su culpa, ta funciona. Pero esa que no significa que nos tiene que asumir una responsabilidad, camino que porten su consecuencia, que después bota arrepentir de je. Y esa que está lo que está el mensaje que Nigel Richardson está presentado a hoy noche durante el programa aquí de Bang Papia para nos televidente y seguro para el joven. Nos tiene que agradecer a Dios, nos tiene que agradecer a su mamá, su mayor, su familia, que siempre a carga y fe en Dios, que Nigel lo vuelve. Y es aquí lo que ha sucedido. Danke para la sintonía. Láganos visitar esta oportunidad. Pasa un feliz noche.